Gosna ceappa amórach, nó ní feic seans ag daoine an tathar roiide a stop. An tosa John Tyndall, an tólaí mór chaluil. Tháinig tú suas a cheann in a torchaí is tábhacht tí riamh. Is tapal bhór me. Nia, an tosa... Nach sibh atá fisrach bheagán aithne. Agus sin réigen atá aithne gom orm féin. Agus ní ag aithne go brach a rísearm sa chala léachta. Sa chala léachta? Se. Furas an léachta is fearr leis na daltaí. 3 bliana as a chéile. Ach tá rééis na hí sin. Agus sin é mar a hiagfá struchtúr an isce. I bá péir a dailseach mé roinnt bliantá hin. Nuair a chraithigh mé go súin an déoxide carbón agus an tuisce I bhfoirm gáis. I bhfoirm gáis. Ligean siad, gamla scéal, súan siad an teas isteach. Má chuoine míad seo I ggóthaic an atmosfér go gine ráta, sé sin go bhfuil suas le trífán géada, déanta den déoxide carbón agus an tuisce I bhfoirm gáis. An tuisce I bhfoirm gáis. Tuige míad óig seo go bhfuil ról le ag na gásanna le Hána man riach an bhfuil duine ag an bráite. Tá Tyndall ag bramranig. Hé, thosa. Is léir gur clasí tú. Tá Tyndall brain. Tá mínta lochtach. Dún da chlab. Is mise an sanolí gáis agus is siad na gásanna is fearr. Níl éon aithne go mort. Cad é the handspace taide? Ó, gásanna agus bramranig. A cháda, tá an fearr seo sa lach brochach. Begar mahéirlin a gúna sias. Mahéirlin? Relatanis, marble tú imaha asparaiach leistig de roch a second, dúnig me da héirlin is misha an kigra gáis. Tágama bhaile van ar bítar gáis a chlós. Bhí sé chun náireach. Is ceap mágig mé. I leabhaigh mé go poiblí go brach a ríis. An fearr grána sin. Ba siúd. Lechras lú. Seo í an chúis go bhfuil na roiid ahratha. Ní bhór aine an mách bhí grás na ceappa. Mar dheall lechras lú. Britómid é sin. Nó fuair tú an léachtóir is fearr 3 bliana as a chéile. Bhí mé le léacht an óireach a thuairt amárach ach. Inis, ní leigh an agla dom. Caid tú an léach sin a thuairt, agus an scéal a scopa. Seo hiad a dheis. Seo hé an léacht is tábhachtaí a thuairthaigh tú I do héal. Ach, ná bíodh agla ort. Smuoinnig ar na pointí crosta go léir a bhínig tú. Is dócha? Os cóir na slúirta daoine ag fálam uait. Ceistena ag teacht go a tapig an ólíocht a thábháil ag gach duine áchra scuile agat. Slúirta daoine? Na slúirta móra. Leachtóirí, a lúna, sanolacha, Mic-Léin, an papa mór. Agus an talamh nua grána sin, ní leabhaigh mé go poiblí go deor ríis. Amach, tá sosúam. Sa tóra robaithe buinte. Nílín réiteach ar seo, Johnny. Aha! Shalún! Johnny test. Disgusting! Vai sé sure rounds here fat! Riley!
Bína gazina ag a cahar. Tá brúnar me in. Chuig me stórthóir an bheanna cho smacht. Fan second an ish. An rah of fibe nor irigling a réiteach nor de bremer le na chéile. Ní raibh. An chuin leis an org a chur leithris lú Meg Jemison in a chola agus is spás lang a lan seálacha. Gibh sí mar í leis an bhadó gréitóra a bhí go má fóca. Ach, bin é 2 mínúh sa. Sin é atá rágam, le chéile as far sin. Ach, tá rud a bháinnig déanamh timistam an óra. Tá is a gom. Con is a dhéanam me Tyndall a bheith snú. Right on me é sin. Ach can a hef go bhfuil an spare girl. Well, sibh sé arálium ach bhfuil is a gcuibh, cén fág bhfuil an spéir goram? Féach an brisma, féach go géir. An bhfuil tóir sé genne. Goram agat. Anna him múl fad. Tá solas inis bán ach féach an prisma agus báha báistí. Báha báistí? Se, líon solas in nachna. Glúis sin siad cosúla seo, cosúla tánta. Tá an tánád is fuide ag darog agus an tánád is giúra ag corcra. Tá gásanna thuail san éróid a lúban agus a scapan agus a scaran gásanna. Tá an tánád irifa ag goram. Os rud é go scartar na dána síos go dtí an dáin, agus scartar gach dá eile thuas in áirde go dtí an spáis, de réir a hánád anúil féin. Agus sinní an chúis go bhfuil an spare girl. I sé gurman dá is sparlam. Misha cuma? Saolig do mioch an spare Kirkra. A réon cuma. Níor a bhúmach a dachas a chur ar fáil. Amach libh, cáid misha fill ar ras go dtí mo chuid a lína. Tá tauchaí geal rón. Níl. Gabhna scéal? Tá de chuid a lína. Se? Well, conas a chuir na bhoca lei. Déir hing féin go bhfuil sé thar a bheith. Well, féach air. Gásanna, solas, teas, an atmosfér. An rud a eicimid a fictor nó mothúcháin ládra. Mothúcháin? Gásanna? Solas? Ólaíocht! Táim ag peintáil mo chud ólaíochta. Tastíonm bheith am ólaí. Ach, tá aglair. Ná bíoch. Ca roa míad leat. Susan Shuffle. No, there's shot. No. Tuig míadú ag sin, go bhfuil ról ar le ag na gásanna ceata sa taobh domhanda. Tá tú olaf. Lig den na fíorchaí leabhart. Tá sé nám. A gcuoine úsle, is iad na gásanna ceapa ábhar na léachta inniu. Cloisiom go bhfuil an té a chur isteach ar mo léacht seachtain ó hin I láthair arís inniu. Bhálam cuire thuirteat teachta níos go dtí an stáidse. Tara níos. Má tá sé de bhisneach agat. Dígwis a chara, tá súlagum go bhfuil biseachart.
Tá, agus tá me snach agam. Is leis an múchú croga. Is iad na ferrací a leir ag an Well, is ma an rud ag be misha, an tólaí is fear fad. Bhailh anna bítar gáis a chlos. Anna bítar gáis a dhíosparcí. Seoling, éistagí lomsa. A, il, B, Brian, C, Cock, a D, a here. E, Cock, in, F, fool, G. Gás! What is... Má tá aon ní a hiigem, tuigem gás a bhaine úsal. Siad suas é a cara. Tá gásanna suas an éróid. Déach an tarbón matán agus isce. Ná an tú isteach, a ná an tú amach. Okay, I'm a dawn taking me galer. Tana gossam na go hauling no big ancient break. Squealing tussa gossam mach as the year a here. A Brian. Harish, Brian. Harish. Níl go a brimena. Tá an earring in these, right? It's just a cocker tipa list of Brian and a bro. It's the queer, it's the ba agus mamo. Níl a gásan is seo nua, Corda. Tá si down le míle milún blian on Play Skull tree the hoing. Gásanna ceapa is anam dómh Corda. Déach an capón matán agus isce. Tá siad as a córach ní chéan tú. Ábhar an tíal atá áirithe a hífa. Is tusa anólach is mis an tólaí. Má tá agla ar termó. Nóbig nóra ar glachár. Leanan ólíocht, déan de fríocht, lig den a ferrací leabhart. Cur an gásanna in irda an teocht, an túlú agus an searachaláil ar ráide a chéile is fear iad. Le chéile is fear iad. Tána gosanna go háling tá a smíte crack gáilta tá sínam dóla chála tá a caint chó le rána. Gosanna go háling. Chuann si dá gur mar an spéir. Bréog! Buin dá gurm na spéire le dahanna scapar trí na gásanna. Níl dá ar na gásanna féin. Tá na gásanna tréhearcach agus tá tusa gar a réircach. Mar tá agla ar termó, nóbig nóra ar glachár. Leanan ólíocht, déan de fríocht, lig den na ferrací leabhart. Má tá agla ar termó, nóbig nóra ar glachár. Leanan ólíocht, déan de fríocht, lig den na ferrací leabhart. Tá go ná I'm sure gealta a ríis. Tá sé seo go húnta. P5 atá sa dahan is féidir bra ar na páistí ar réiteach. An bud sib sé postáil fum cheanna féin. Is tioncara cóáú mé. Chénach má leis na dtíiste an seoní is mó mé. Níl, tá I'm sure. I'm sure. Tá ma landtóirí díal sé gcónaí a gom. Aontaíonn gach duine lom ar lína. Is dóchan mór hastig uat ach leicena agus ord ó na dtíine sin. Ní fear chóirde iad. Agus is cuma lo faoin na fearrací. Fearrací, nírací. Sin iad ma landtóirí díal sé. Ach ní honin landtóir agus córa. Agus ní léon tusa ach na trochtainna aon tíon leis a lú. Cawardicus yentu é. Sibse a thug an na sneachtam, gur a míle mágrah. Am dul a bhaile. Fáilte bhaile, maisibh. Tá ma mothú a bhag níos fearr. Ach, tá rud a bhain gan déanamh a going áfach. Obervalia! Ach, tá sé chomh bra an mé. Agus teigem an cheist faoin spéir. Tá rá cheiste le fáca. Cad é an cúnda is muinéidir agus caiin a bunaíoch caiir churcaí. Cúndé churcaí agus bhanig na lochlin i caiir churcaí idir 9 cúgdeag agus 9 fethe. Tá na leabhar a crín ceart a ríis. Amachling.
Bubble! Bubble! Scanan Curious George Coola Cahar. Hello, need an extension. Ekaboo. Anina shut a Curious George Linnerish. Oh, mush. Lan on Monkey Shin. Taranusa shin. Agus Anina Iliation, Curious George a Rash sa Duffer. Vin Carta George and Smoina Vincho. Curious George na Scanan. Gakina ag fihe cúig taréis a sé.